Bikin sambal favorit mertua. Bikinnya nggak ribet tanpa digoreng-goreng. Cukup sediain bawang merah, bawang putih, cabai rawit, dan kencur. Nah, semuanya direbus dulu dan tunggu sampai melayu ya. Melayu. Sampai layu kayak gini maksudnya. Setelah itu semuanya diulek, kalau pakai chopper juga boleh. Masukin bumbu-bumbu, di sini aku pakai lada putih, pakai garam dan juga pakai penyedap sedikit aja. Lalu diaduk lagi. Kalian kalau bahan-bahannya mau digoreng juga sebenarnya boleh aja ya, cuma aku lebih suka direbus. Nah, ini udah jadi. Selamat mencoba.